azkenean, eguna iritsi da. Lendakari orde jauna, erakundetako buruzagiak, lagunok guztiok, eskerrik asko etortzea gatik, egun hon. Yo hoy estoy muy contento, estoy muy contento de poder compartir este momento de lanzamiento de la nueva agencia y de celebrarlo con todas las personas y organizaciones, o con la mayoría, los que habéis podido venir, que habéis compartido el camino desde que empezó la andadura del Basque Cyber Security Center hace seis años ahora, ¿no? un poquito más. Ta bueno, ezkerrik asko, ziberseintzaren, zibersegurtasuneko euskal agentziaren hasieran eran gurekin egoteagatik. Aurpegi esagun asko, ikusten dutamen, onaino ekarri gaitustenak, bidean lagundu diguzuen profesionalak. Etapa berri honetan, gure ondoan izaten jarraitu nahi dugun pertsonak. Eta oso ondratua sentitzen naiz. Zuek hemen egoteaz. Benetan, gaurkoa gainera oso egun garrantzitsua da Euskal Gizarte guztiaren txat. Ziberdelinkuentzia etengabeazten ari da eta herritarrak, enpresak eta administrazioak keskatuta gaude. Ziberzaintza erronka honi Aurregiteco Pero también es importante el día porque la agencia cuyo nacimiento celebramos hoy va a trabajar con plenas capacidades a favor de las oportunidades que la digitalización ofrece al territorio para proteger la sociedad y para generar prosperidad y calidad de vida. No solo hoy, también en el futuro. Tenemos que actuar sobre las siguientes generaciones. Por eso, también es objetivo de Cibersaintza incidir allí donde sea necesario para garantizar la formación de la gente joven en el ámbito que nos concierne. Para que se produzca un relevo generacional en nuestra industria. Todo ello mientras aseguramos la protección digital del territorio. La dugua orrea en Benetán. Ardura Archera. erronka global horri aurre egiteko unea heldu zaigu. Eta modu zeharkakoan egingo dugu Euskadin. Gaur, kontatuko dizuegu, nola egingo dugun. Zein zutaberen gainean eraikiko dugun Euskadin. Zein izango diren Euskadiko babes digitalaren zerbitzura jarriko ditugun tresnak. Idigo, komo vamos, Y subrayo, es muy importante el vamos, porque os incluye. Lo vamos a hacer en red. Es la única manera de combatir el cibercrimen o incluso de anticiparnos a los ciberataques. También de construir nuestro futuro y el de las próximas generaciones. A lo largo de esta mañana, también vamos a disfrutar de la oportunidad de conocer algunas experiencias exitosas en ciberseguridad, de la mano de de personas y organismos referentes, tanto locales como estatales como internacionales, a quienes agradecemos enormemente que hayan aceptado compartir este momento con CyberScience. Es que Ricasco, gracias, thank you.